Halo guys, balik lagi sama gua. Dan kemarin ini malam Jumat itu gua udah tepatin janji gua kalau misalkan mau explore bangunan yang serem. Nah, gua balik lagi di tempat ini, cuman yang gua explore itu beda. Tapi gua nggak sendirian kali ini, gua sama teman gua. Nah, ini namanya Ivan, yang satu lagi si Reno. Yo bro. Nah, di sini kita mau ngapain teman-teman? Kita bakalan ke rumahnya si Markus Angga lagi. Cuma mau apa yang kita explore atau kita bakalan jadiin paranormal experience kali ini, langsung ikutin aja. Udah, mending kita jalan dulu. Enggak lah. Ini kemarin yang tempat kita itu teman-teman ya, sama ini juga. Terus yang ini ya. Orang bingung kali. Ini di kota atau di desa mana? Iya. Terus ini juga apa kan? Ini rumahnya. Di kota macam apa? Angga. Angga. Gila loh. Selalu rapi loh nih orang. Udah ganteng. Bajunya mahal semua lagi. Gila ya. Dari ini mau iniin lagi nih. Tapi di rumahnya dia teman-teman. Rumahnya Angga. Angga House. Ganteng sih. Nah, jadi kita udah sampai di rumahnya si Angga ini. Dan apa yang kita bakalan mau ini itu di gudangnya. Jadi konon ceritanya itu gudangnya angker banget teman-teman. Jadi gue penasaran sama teman-teman gue, langsung aja. Tar dulu, gue mau nyalain flash dulu. Ayo. Ya siap. Bukannya lu yang mau keluar, Cek? Ini rumahnya agak ke belakang gitu teman-teman. Emang luas banget, panjang itu maksudnya. Hati-hati bang. Ini kita lewat samping teman-teman ya, nggak lewat dalam rumah. Apa? Nggak apa-apa, udah jalan aja. Oke, lalu. Oke teman-teman, jadi kita udah sampai di gudangnya si Markus Angga ini. Jadi palingan kita bakalan paranormal experience di tempat ini, sekaligus bakalan diceritain sama dianya langsung apa aja pengalaman dia yang udah pernah terjadi di gudang ini gitu. Jadi kita di sini nggak berniat untuk mengganggu ya. Di sini kita nggak berniat mengganggu, cuman pengen cari tahu aja, mengeksplor. Sekali lagi permisi gitu ya bang ya. Jadi teman gue juga pada mau tahu juga ya, pada mau penasaran gitu teman-teman. Ya udah langsung aja. Apa lu? Emang suka gitu tuh. Jam jatuh, ntar nyambit. Oke teman-teman, jadi kita bakalan langsung mulai aja. Di sini udah cukup dalam ya teman-teman. Langsung aja deh kita ini. Bakal emang bener udah, kalau misalkan tambah lagi juga ya udah. Sekarang kita udah sampai ya. Sekarang kita pengen tahu nih, gue sama dua teman gue ini pengen tahu langsung ke narasumbernya. Di sini ada si Markus Angga. Jadi ini gudang emang udah berapa lama tuh? Nah, ini gudang sepi, nggak dipakai aja kan. Ini gudang gua sepi banget. Jadi tuh dulu. Gedean aja suaranya, taruh gedean. Lu kayak takut-takut gitu ceritanya lu. Ya? Padahal dulu tempat kita main b-ball di sini. Iya. Nah, Apa-apa, jadi ini bilangnya. dulu gudang tuh tempat latihan kita orang buat main, kayak latihan dance gitu kan. Ini gudang tuh pernah jadi tempat anak-anak nginap juga. Ada teman gua yang sekarang dia tuh udah jarang nongkrong sama gua. Dia tuh pernah nginap di sini bareng gua berdua kan. Kejadiannya tuh jadi malam-malam, kalau nggak salah jam 1:30 deh. 1:30 pagi itu, Pagi. 1:30 pagi. Subuh. Dia tuh lagi tidur, katanya sih kakinya ditarik. Dulu sih ini gudang ada kasur satu ya buat tidur kan. Masih ada. Itu bukan? Ya mungkin itu tuh. Ntar lu shoot aja. Iya, ya. nggak mau. Nah, gue tidur di situ kan sama teman gue berdua jam 1:30 lah, 1:30 subuh tuh. Kayak temen gue kakinya ditarik, si Asyong itu teman gua, kakinya ditarik begitu kan. Nah, gue juga otomatis bangun kan pas dia bilang, kaki gue ditarik. Gue bilang, perasaan gak ada yang narik lo. Gue juga gak narik kan, Bray.
ya mungkin ada siapa entah ada ini. Terus kita orang kan, gue pikir dia bercanda dong, gue pikir dia bercanda. Gue tidur lagi, dia tidur juga, gue tidur lagi. Besok paginya dia bilang, gila, gue nggak ditarik doang, gue sampai ditoel kaki gue. Nah, gue juga bingung. Gue antara percaya apa dia mungkin bercanda kan, gue nggak tahu kan. Ya gue nggak anggap serius, tapi emang ada beberapa teman gue yang nginep di sini juga bilang sih kalau di sini tuh lumayan serem juga sih. Walaupun nggak benar-benar digangguin parah, paling dicolek apa ditoel kakinya. Lu sendiri pernah ngalamin nggak? Ngalamin sih belum pernah. Cuman sih kalau sebatas gua main di taman apa duduk di taman sih, kalau malam-malam ya kadang kayak ada yang Manggil atau apa manggil, gitu? kayak mungkin kayak angin-angin gitu mungkin. Padahal di situ cuacanya lagi nggak berangin juga padahal, tapi kayak ada angin. Lagi pengap aja gitu ya, ya? pengap. Terus Panas. ada Jadi tuh, sini panas. ya di sini panas kan. Nah, Ini gudangnya udah berapa tahun ya? 10 tahun ada nggak? ada lebih 10 tahun lebih ini. Dari kita kecil kan. Iya, Dari- makanya. 20 dong, 20 tahun ada lah ya. Ya ada lah. 20 Cuman kan tahun. itu tadi lo nggak dengar. Tadi lu nggak dengar? Wah, Ada yang kayak buk ya? Iya. Gitu lah. Kenapa lu? Ya gua kaget aja lah. Ya spontan kaget guys. Gimana ya kan? ya emang lo nggak pernah sering ngerasain gitu bunyi-bunyi? Ya sering sih bunyi-bunyi kayak ada yang nyambit. Kebetulan emang ada pohon jambu juga kan. Cuman itu uniknya apa? Setiap lu duduk di taman nih malam-malam, padahal itu kan ada balkon. Ntar lu shoot aja Bray balkonnya. Ada balkon kan. Nah, gue pernah duduk di bawah balkon itu, dan itu jaraknya lumayan jauh dong kalau dari pohon gue untuk nyambit. Tapi guys, itu sebenarnya buahnya kadang kalau gue duduk situ lagi entah lagi bengong atau lagi santai, Bisa, chill. tiba-tiba ada kayak Nyambit. nyambit begitu. Nah, jaraknya juga lumayan jauh kan itu kalau nyambit. Dan kalau misalkan kalian mikir apa namanya, ya pohon jambu paling jatuh, nggak mungkin kan pohon jambu jatuh tiap kali kan? Masa iya buahnya nggak habis-habis gitu, pasti ya ada sesuatu lah teman-teman gitu. Paling kalian aja menilai gitu ya. Terus selain itu sekarang ini jadi nggak terawat gini ya gudangnya? Ya, nggak terawat, terus nggak keurus juga. Udah gitu kayak didiemin doang. Yang terakhir cuma pas kita di bawah itu doang kan? Ya mungkin udah 10 tahun lebih kali nggak keurus ini. Cuma naro keluarga gua kayak naro barang, tinggal taruh tegeletakin udah. Kayak jadi ya cuman taruh barang bekas kan. Terus gua mau cerita baik ke lu orang. Apa? Jadi itu ada cerita dari nenek gua. Dia bilang sih dulu katanya ya kayak apa? Dia pernah malam-malam keluar mau minum, kan dapur gua dekat banget kalau mau ke arah gudang kan, view-nya kan langsung ke gudang, Ya, di ke belakang dapur itu. gua. Nah ceritanya tuh nenek gua lagi ngambil gelas, ketika ngambil gelas tuh lagi ngeliat ke arah gudang. Nah di gudang itu ternyata kayak ada tampak putih, Bray. Kayak ada yang keluar dari pintu gitu kan. Keluar dari Tembus. Ya kayak tembus gitu, langsung kayak muncul gitu, terus kayak senyum-senyum sendiri ke arah nenek gua. Waduh. Mungkin ya pikiran nenek gua ya paling cuman sekedar nyapa, ya udahlah dia cuman Berarti dari mengabaikan. gudang sini ya? Iya, dari gudang sini. Sering gitu tapi? Sering sih enggak, cuman Beberapa kali gitu mungkin ya? pasti ada beberapa kali muncul, walaupun dia nggak cerita ke gua secara berapa banyaknya dia pernah ini, tapi sekali cerita itu sih lumayan serem ya. Lu bayangin, lu lagi mau ngambil minum, di dapur lu tiba-tiba view lu ke arah gudang kosong sepi, terus ada yang nampak begitu. Ya lu bayangin aja sendiri gimana perasaan lu. Ya horor. Ya horor lah. Dan ini kebetulan kita recordingnya ini hari Jumat tanggal 13 guys. Mantap. Nah jadi Friday. nah 13. sekarang udah sekitar jam 11-an. Nah sekarang mungkin kita bakalan diem sekitar 1 menit aja kali ya. 1 menit, kalau misalkan nanti kalian dapat suara atau apa bisa komen di bawah ya teman-teman. Mungkin dari sekarang ini ya, mungkin dari sekarang 1 menit kita diem aja.
Udah teman-teman, tapi kita tadi udah diem sekitar 1 menit. Nggak dengar nggak terlalu yang signifikan banget sih. gimana banget gitu. Iya. Mungkin kalau misalkan nanti setelah video ini kalian tonton, ya kita kan tadi ngedengar ya kan, kalau misalkan emang ternyata Lebih enggak gitu ya. yang kalian lebih nge dan emang lebih terekam sama suara di mikrofon di kamera ini, kalian tolong komen. Dan mungkin sampai sini aja dulu kali ya, kita udah coba cari tahu. Mungkin untuk next malam Jumatnya kita bakalan mengeksplor hal yang lebih lagi, Lebih mantap. lebih mantap lagi, nggak cuma Ngeri-ngeri sekitar boy. dulu. Ya jadi kita bakalan Ngeri boy. mungkin keluar dulu ya, keluar dulu lah. Kita keluar dulu, nanti baru closingnya di depan kayak biasa gitu. Beres-beresan. Bengong. Nggak bengong-bengong parah. Suruh tahu sih, ayo. Kita keluar, kita udah selesai di sini. Terima kasih. Nggak ada niatan buat ngeganggu atau apa. Sekali lagi, misi. Nah, apa lagi sakit-sakit mulu pica lu? Duluan bang. Kayak bulunya, tahu. Coba kan. Bukan tikus itu. Aduh. Udah dicek. Jadi gepeng. Panas nih. Gerah banget. Aduh. Makin flashnya. Oke guys, jadi kita udah selesai buat mengeksplor di gudangnya si Markus Angga ini, sama si Reynold, sama si Ivan Octavianus. Dan mungkin di next malam Jumat pasti ada episode yang lebih greget lagi ya, lebih wow lagi. Jangan lupa di subscribe, di komen, di share juga video ini. Semoga bisa bermanfaat. Sekali lagi kita bikin videonya cuma pengen men-share dan pengen tahu aja teman-teman, nggak bermaksud buat mengganggu. Oke, mungkin sampai sini aja dulu dan sampai jumpa di next video. Bye bye.